Amen. Ia Karibu Maria zake. ya. Alona masoifua nei. Ia sofo amen. Faftai folele nei ia sofo. Wa fa popo mai. Ia so tato mola. Ia maloto soifua amen. Ai lei tato wo fo se fasone tai au. Ia. Ia la mo tato wo atu lele amen. Tama mato wala watu la ofio tama ne tai au. Mato te avatu faftai mrebi inga ila ofio tama. Ona la tau singa mala pui malu yo mato wola mfai foi. Ona mato to ya ria manuia mai ne aso fo tama ile alofa male anga lele yo la ofio. Mato wo mai foi tama fa so la upune tai au. Ai mato te mana mia la vata mari fa unga la ofio lunga ya mato. Ne ia mato fai la vale nei fa so tama. Au ia ili manuia male alofa mai la ofio. Ina ia vi ia la vata ma la ofio no Yesu. Amen ma amen tama. Ia. Aftai on sai aftai foi fa pali. Ia e o te fia e fa filoa e foi ma. Fa talo fatu. Ia wa foi le mai moa mai foi ma le. Sila mai ia ma fa fonga mai foi ia. O te fa talo fatu i le pa ia ma walunga lava o sio tato watu no o Samoa. O te fa talo fatu i le pa ia le whenga ruenga le atua. O lo fa tulu ia i matawa suina le puvai o le olai. I fata fai tau langa i fia i tono nei lalo langi. O lo no manu se manu ia o tangata uma amene. E fia foi lo loto e fatalo fatu i le. I lunga o penga ta fai langi ala leo fale anganga. Ia i lato malama au na le atua o lo lato. Fa pena ala fa soa fo ima fola le tala le leile malo le atua amene. Ia o te fia fo i fatalo fai le aingo le. O le fatu le tino keriso. Ia o te fatalo fatu fo i le sunga le fatonu ia pasta Mike ma le fertua ia Sarah. Ia male no foalo ma le kale sia i manrewa. Ia o le vi inga i fo i le atua amene. O te fatalo fatua ia te oto o malama i le suafa mamalu. Ma walunga ma le pa ia o Yesu keriso le tatua le faola ne tai au. Ai o le o le ato e a watu sa mori mawe wha mawalunga le vi inga o le ato. Amen. I ona tato oi foi le se faso e wha umai tato porkalama. Amen. I e tai tonu le ana no faso atu. Pe a watu foi sa mori maule e le vai aso le ana mawai. Amen. Ia ai le wha lawilo aina foi e tau foi ona sila fia. Ele au mai moa ma le au whaafonga i le aingon whatuatua ma le tino keriso. Amen. Ia se a onga fo sa a onga. Sa wa o hinai fo lo wa tangata whatawa. Amen. Ona sa a mata mai i le a onga tuanga lua. A Polima Uta Primary School wa itua oi matonu ma a Polima. Sa tasi ale a onga matou i manono tai. Ia sa o i re toa tele o le nu o mātou i mana mahutai. E o i waa i aso Ia ai o au sa a mai ena i o mātou a wha onga i le primary school a Polima Uta. Ia manisi fo i o naita maitu si o mātou nu sa mātou o i lea taimi. Amene. Ia aruai fo i lea toi a onga i le primary school si ufanga whalatai. Ia wa o le nu una se o tina o si ufanga whalelatai. Amen. Iona o toi sa wa i lea una ua whapena ona tatala le a onga a
sio mātou no o manono uta I le fitu valu. Amene. Ona o fa o mai leo wa o mai na le form 1. Ia taimi fo ina. Ia form 2 ai ia ma o mai lo ngai. Ile o nga manono uta. Amene ona ua fai ale o nga manono uta I o tatala. Ai o te whaftai lo loto ile nā taimi sa tatala ile o nga tono sio mātono. Ia marifewa I o nai tamaiti. Amene. Ia na whamanu iai fo ile nā taimi e uru whale atu ile a o nga ale lau mua o le uru moenga. Amene. Le kolisi o le uru moenga fo. Nā fo I taimi sa uru whale atu ai. Ia o nga ile taimi. Ia o te uru whale atu la lea o nga o pulea o nga ia swaife au leo. Excuse me, sorry. O Reverend Raleigh le Jeremia le o awa ai atua maliu mai swaife au talo whai. Ia o la upule na o se pule na sawa. O se pule lava ai o le lele o le pule o le whamalosi o le pule ina ia popoto tamaiti mai ia tamaiti sa whinau ai fo le pule ai whanoa noa la walota loto ta lofa ai si whaiwhi au wawa ai atua wa maliu ta lofa ai ia le ai whaftai ana ngaruenga le sa whaia mo nai tangata ia whata lofa atu se uso pele la waleo o angalele ia ngā lofa leo whatasi mai whaftai a mafuta mai sista whamanuia la wale atua ia te oetam sista angalele ia te whata lofa te fo ia whahita ho le mafuta mai whaftai a mafuta mai whaftai lango whamanuia le atua ia ai se whaisa o mori mau oi umaloa wa whamanuia fo le a o ngai I lulu moenga ia sawa ilo fo ile atoe sawa ilo o mawanga ruenga ile wharimeli amen ia ngā lue fo ila ile ataimi ia ua na uma na ua matar wharimeli ile malulima ia iwa tasi loa ia ua malolo fo il whale o whamaita malu no fo whale eva aita maiti o le wa amata fo ina whaita maiti le ataimi ia ona nofo ai lea e tausi fo ina I whanau amen ia se ia o mai fo ia ina sawi nei ia lea fo isa avatu fo ina whangatala tu lea taimi ai se whaisa o mori mau o na ole e whamawalunga le vi inga o le atua amen ona ole tausanga le ntea nei le lua orua lima na o walua I Samoa I poru I lo mo o manono o walua e whai kilisi masi ai o I manono I lo uso mana na whanau ai ngā o walu I le aso lua suma tasi o te sema amen ai o le maali e le o te le I saune alu ai ona le pa se toi fo yo lo uso na sa wi ta fa ile toi fi halu le vale le ai fi halu va la no fa mai le lo watsali o ke ave fa ngale le pa se o lo uso o wa lo la ia ele fa pena o fi halu pe sa u le fo sa wa lu I po o fa tu ta ma yo le la wa lu I po ai le mi sa kupe I fa mole mali lo fina lo tama e sa uia mai e la o fio sa tupe tama mali lo fina lo oni I fa ru mai na o le ma sa tupe ia o sa mi lo wal ma ko bon le vale le fa ia pa wal tupe le la ato le lo sfulu amerika mal se la tala sa mona mai lo tali ilu mal le vale le pa wana wal lo o ka ai o tau atu o I matou fale ia ma ko filo ai foi ma le uso ma whanau amen ia ai
E la le family reunion le sipito le matua inga sa fai le taimi lea o le vai taule o le Christmas amen e la le asinga le tūra o le matua inga e aluna le aso sawa le aso lua valuna e amata i le reunion ia fai leo sao ngā mea ma ngai o le saunga le matua inga mo mea ai Samoa o la kufo yo walu i sao i mo mea o mea matonu sa fai i mo mea o sao fai me penga o rola le po le aso konga aso lua fitu e la fa fianga ale komitia a fafini sa fai ia wala aulia i kanga ia fai mai lo uso i le po kako yo fafianga ale komiti la fai fa okay ia e sila fia o ke kaungu yo le aso ua kasi ale mo kaungu a kuai ai o vai a kunga no ke fongi la ua teksa kulo wakali i vai lo kupela e avako o fapia o vi ele li lo wakali nga fanga menga falma o ia makolo akala mai se ko fai la tala ile fafifianga makolo le pola le fafifianga al komiti fai e loa ke le o si sa mo fai ai fai for si sa mo alo ko so ngale ngo mai si la fai le ko reunion ya fai a ko roi i lo nisi ma ngo fo alo e fai o lo nephew la le sa fai ma fo fonga le po e fai ai o le ko ngane la o lo nisi le ma ke ngo fo fa ko alo fai e fa la mai so si sa mo o ngalo fo ke fia lango i mea le i fafifianga le al komiki le fai ia e ke sila fia o le mo le fafonga anga ale al kako ai mo fa tuatua le tino kriso o le fai sa fa matalanga o le fa mawalunga ina le inga o le atua o no na lo fa mlona nga le ma no fa mahon amen ia ai makauri anga o fai a tama o le la walu tama o ni faru mai nga i o i polu langa e le sa tupe ai alo fatama ia sa mi ai o me uma moa inga ia ke le sevi inga o la o fio amen tala ia o fai a ko ia tama amen i le fatu o le loto ia lau mai lolo siva la mai lo le siva la ko ma ka ri ku pele ko la ba ko e pe no se la mo ko ka mo a me se la ri mas furu lo fai lo le siva ya ko ke le ba ka nga wa ko e la fo ku pe yo o fai fe a usa o ba ya ko la ya o le me la le fai ko la tala o le ma wa lo le vi inga le tu o lo na lo fa ma o amen molo to si le fia fo le na o fai le atua e alofa mai a te awa le sau tupe o nei whalu mai na ia kua umar siwa sa moa ia walau mai ia siwa ka fo ia malako au whai o la kukupe o whake ia le whai mai ia tongia Ioana 5 se lau ta la o auna le ko whapea o whapea e whawhetai leli ia makua lea i le whale whai mai lo uso ka i mama hele le ke leo le kupe o ka kosi ma whako ok i hele li whawhetai leli ai o le kai au
fai mai lo uso fai mai o le fai mai e lua se lau mo kupule le au fai o le o ka kursiva Samoa o fako o ya alai aka lo loto mo fa pe atu leli e fa fitai e ke sila fie le fa maho mi o tama alu wako a tama yana a ngelu kursi le lima se lau i lana whana le siva lana whana i le whano maina i le atua lana whana amen fa atua tua amen o le vi inga ngau le atua o la umori maunga e vi ia i le atua i lo ngā lofa malonga wha mahoni ia kako pia whai kako i wha mahoni i le li amen ai se koe whea kula le se o tala le anga whiuranga nga maho ako malu wakari o ingi Amerika Samoa i whamani anga ngai e piki ai lau le mea ai e koro aso i piki ai a wha i ole i le whare engale i o i pangpango a ia e whako a lua aso ka rungo ka laku ai fo la ele wai ai wanga ngafi nga maho koe malo wakari o ke uru aku lai kongo le o le whale lea whale enga lea e whai e ia mea ai ia o lai ka kia mai le kanga pepa wa umanga e lua whanga wai lua ipo mea ai lai ka kia mai nunga lau lau o whongo aku lo le kenge o le whale enga le si piko wa uma ai whai mai e nga uma se fulu fa ia ka kele lo ka ika ia wa ka kele masang ai ke ia le oso mai le o le fafini le unga fale enga il piccole mai fa ko mai lo sai fua ia le o mai wa uma foi me ai ko ai nga mo aka o fa ko foi mai ai le lo o me ai la na o fa le no po se pongi mea ai a se kangaka fa mai fa ko oia mai le ai o nga sila fia e le atua la e sao va ko sao mea ai nga go sao mi ai le atua ia o mea ai o fa oia vi ele le fa kai ai le atua i longa lo fa malonga le o fa pe lo loto o kas se maka o kia tama se maka o kia le wha maoni o le li amen se mai foi mai lau kenge la le o wa uma a le sau le a le o ke ura koko o le wa uma nga koko mui pu mea ai ia ma whangu vai e lua oka se wha maoni o tamaa i o kako wa aina i aini mea le tangata a tatou wha maoni le li e wha maoni fo i le atua i a kako amene ma amene mea na e tā ua ai lo tātou oi le ali ai tātou tili ta api a tātou ngaruenga a awo iei mea o le tātou te fuafuenga ai tātou te watu ua lewanga tā pena i le atua mea ua mo lana whana whatua tua o le mea lea e tā ua ai lo loto i le ali ma lo whatua tua i le atua ina ia whapena na whatasi mai e le atua ia i tātou amene vi ia le li ia ai ule nei taimi ia e aona watu se whamalosi mai le upo le atua e mai foi e taita ina i tātou nei aso amene ia ma whaahiu ina i foi le tātou polo kalama amen na mawhawhau a fo le loto i le ali po le ase upo e mai i whamalosi e tātou amen mai atu i atama e mai se upo e i whamawalunga i lona vi inga a wana o tamana te sila fia nana upo amen tātou ia wana ori au na whatau wha amen tātou au na le tua tātou te o mai e whasoa lona whina ngalo pina ia i loa e tangata o malona le lei malona whamaoni
malona whaatasi mai, malona mafuta mai ai tātou. Amen. O au mai e lele tusi a perfecta o Amosa. O le matau poe e malu alona whai upo sifumatasi. O mana tua foi o le perfecta o Amosa. O le na iai le au whangamanu i tikoa. Amen. Na iloa ia Israelu i ona po usia le tupo yuta. O na po fo yo i le po amole atali i o yoasa. Amen. Ai o au mai le mata le o au mai le mata upule valu. O lona fai upo sumata se fai matua o le tatu whasoa nei tai au. Amen. O le mata upulea o lona fai utalaina o la talata le malai o Israel. Amen. Ai o le fai upo sumatas o lo fa pia mai. Lo fa pe mai le li i le atua fa uta e o mai aso o te tui na atua i le ongi le nuu. E le se ongi mea ai po se ngā langa le fia inu vai. A le ongi le whanongo longo i a fionga le li. Amen. Ia, o le whetarenga manino ma le finangalo le o le atua. Ia wala mai le na perfecta o Amosa. Amen. Ia, le o sila fia tama e ai e ai aso. Amen. E le whapela e fia ailinu o sa wa e lupe fia feinu pe ngā lala ai o le ahonge whanongo longo i a fionga le li. Amen. Mana tua tātou le ai ngon whatua tua le tino Keriso le ngata i lea o i lātou lo mai mua mai ma whafonga mane tai au. O lea tātou te hula le tino. Amen. Tātou te whaftai e le li le o lama malos. Ai wo au mai le foi upulea. E whatai ua mai mo tātou. Langa o le vai taule nei ma le baba ai atu fo i le lalolangi. Amen. Ia wa te le na popo tātou loto i mea le tino. Ai wala le fia tātou e whanongo i le upo le atua. Ai o lungo o penga ta whailangi o te fia i lo loto. E fia i lo loto na o le wawa ai atu i au na le atua. Ai mai se o le toa tele o uso tua ngane o whanau o lo whapenana whasoa mai lungo o penga ta whailangi e ala i ala leo whaleanganga. Amen. O lo latu lau mai ina le upo le ola ma fola le tala le aso ma le aso ia au wale whaatupula ia o le whaatuatua i le ola whaatuatua o le tangata. Amen. Wa ne vai tau ia wa tele fo ina whalongolongo tangata i musika fo i whalalolangi o mea whalalolangi ia manisia fo i tele o mea wawa ai atu iai. I lunga o whaonga ina o telefoni. Ia e le whapea o te whaalea ngā ina le telefoni e au ngā. Amen. Ia e tā ua fo i le whanongolongo i le upo le atua lo whapena ona fola mai i ana au auna. Amen. Ia ai o le mea na ua tilo atua i fo i mawa ai laulangi. Ua tau le fia e whalongolongo le upua a le atua. Ia ai fia na vai e whalongolongo fo i mea o le tino. Ia o e tātou te sila fia fo o mea le tino. Ia o mea e pala. Amen. Ia ai o mea whaleanganga. Ia o mea e whawawa. O mea i ona i lea nganga. Amen. E foi le o le tangata I mafuta I le atua ma te ulo na loto I le ali o le tangata manuia. Amen. E foi la I manuia le tangata I mafuta I le ali. E au mai e tama ia mawhauwhaunga le lei o manatu le lei
o le loto le o mea uma a wane o tatou alufu o tatou loto ma pupu o tatou loto I mea le au ngā o le neila lo langi ia e whapena ona taula lo whatuatua ia Yesu Keriso malana ngā ruenga mai e ana whai e lunga lona sa I lunga o le sa tau amen I lunga o Kalavaria na whamalingi na ilona toto pa ia I whai e le tau langa ma le tongi o la atotua le mana o na toto I whamamama whamanga roina I tātou tangatanga sama amen ia le a ingo whatuatua le tino Keriso o e fo yo mai moa mai ma whafonga mai I le ai sisi taimi e tātou te whanongo longo ai I le upo le atua o le taimi nei le tātou te maua le malos ma maua le ola mai le li e tātou te whanongo longo ai ana whionga pa ia a wai tupu ale whatuatua le taulongo longo ia whionga le atua amen I e whatupula ia I le whatuatua whatupula ia I le ola fia I le li a wai fai mai fol salamo na I tō suma fit fai upo e wha ia e fia lava oi le li ona fua ina mai le ate oi e o mea umalawa e mana o ia I loloto amen o tatou wa ai le whamahoni o le atua e fia le atua le tangata I whapena ona ma futa atu ia te ia e whatau no oi le atua ona mana onga ma mea uma e mana o le tangata pe a whai tātou te fia ma tātou mafuta ma tu o tātou loto I le li amen o tātou umalawa e o tangatanga sala amen e le aia se ta sisa o fo nei langi amen e whamai wanga sala tangata uma o le o ai le vi I le atua amen ai ona o tātou o le pale li I ona ngāwina o le ala nai alofa mai e le atua ia I tātou te le anisi whamai pe e se ai whatuai mai ai Yesu amen I whatuai mai Yesu ina ia fo'i o mai tātou salamo ma ua whata e le ina I tātou le toto no naro pelo Yesu Keriso tātou li amen Io tātou whasoa na nei tai au a iei fo'i se mea wa pa o papai I le fola le au ona ia malua vai fale o tofi na ngalo I poto le tau tai e sila na atu ia mai whapena ia e tātou a mai le pa ia o le atua e tātou te tiwai ma ngalo mai mea uma I le upo le atua lo tātou li ia tātou ta api atu fo ne yaso o tiute ma whaiva o ne yaso ia whapena na whamanuia le atua ia te o tō uma ia I lunga ia te o tō uma le mana o na awalofa sausauina I tātou le toto Yesu Keriso ia manuia mea uma tātou te atu ia I ona o Yesu tamaua wa I ule le whasoa la whanau whaftai tele tamai lau fio whaftai tamai lau upu ta tala mai lau fio mātou manatu le whamaua lunga I tamalo vi inga tama whaftai tele tama whaftai anganga pa ia I lo fio ma whatasi mai whaftai Yesu le mana lo toto sausauina I mātou ia manu te leina lava tamane ne yaso o lo lofa ma lo wanga lei ma lo whatasi mai ia manu ia lava mea uma tamao no Yesu amen e amen whamanu ia tele lava le atua ia te uto ma lava sa whapena na whatasi mai malango lango mai I le nei porkalama whamanu ia le atua ia te uto le suafa manu malo le suafa mawalunga le suafa au le lei o Yesu Keriso amen e amen